Dros y munudau nesaf, mi wnawn ni edrych ar symio cyfresfeidraeth yn Saesneg The Summation of Finite Series. Nawr, mae'r cyfresu yma hyd yn defnyddio'r symbol sigma fawr, sydd yn golygu sym neu adio. Felly, dyn ni'n gyfo adio nifer o dermau at ei gilydd ym mhob un o'r cyfresu yma. Nawr, y enghraifft gyntaf fan hyn ydy os dwi'n adio un ato fo hun nifer o weithiau. Nawr, mae'r nifer o weithiau yn dibynnu ar y rhifau yn y gwylod ac ar top y symbol sigma fan hyn. Mae hwn yn golygu bod fi'n adio un ato fo hun n o weithiau. Wel, os fi'n adio un ato fo hun n o weithiau, y rhif gai ydy n. Yn yr ail enghraifft fan hyn, dwi'n adio ato fo hun nifer o weithiau. Mae'r ma'n amrywio fod yn 1 i fod yn n. Nawr, enghraifft, os di n yn 3, mae hwn yn golygu gwneud y swm 1 adio 2 adio 3. Ond mae 1 adio 2 adio 3 yn rhoi cyfanswm 6. Ffordd arall o gael y 6 yna ydy defnyddio'r fformula yma ar gyfer y gyfres. Eto, os di n yn 3, y sym fan hyn ydy 3 lluosi 4, sydd yn 12. 12 rhannu fy 2 yn rhaid y 6 i fi unwaith eto. Mae yna hefyd fynegiadau os dwi'n adio pethau wneud efo di sgwario neu termau wneud efo di ciwbio. Mae'r ddau ganlyniad yma yn cael ei reid ar y gychwyn neu yn rhywle yn y llyfryn fformulau. Nawr, yn gyffredinol, mewn symbolau, dyn ni'n galw swm yr n term cyntaf yn s efo n fach. Ac yn yr n-fe term, dyn ni'n galw efo symbol t fawr. Nawr, os dyn ni eisiau ffeindio'r n-fe term, weithiau, dyn ni'n gofod defnyddio'r fformula yma, mae'r n-fe term yn cael ei reid drwy ystyried y gwahaniaeth rhwng swm yr n term cyntaf a swm yr n-1 term cyntaf. Felly fan hyn, enghraifft, os ni eisiau'r trydydd term mewn cyfres, so ni'n gwneud swm y 3 term cyntaf tynnu ffwrdd swm y 2 term cyntaf. So hynny ydy, beth sydd gen i ydy swm y 3 term cyntaf ydy t1 a t2 a t3, ac yna sy'n ni'n tynnu ffwrdd swm y 2 term cyntaf, sef t1 a t2. Wedyn, sa t1 a t2 yn canslo i ffwrdd i adael fi efo'r t3 unwaith eto. Nawr, gadewch i ni ystyried cwestiynau ar y topic yma. So, gyntaf, gan ni ystyried y cwestiwn yma o haf 2007, lle mae'r rhaid i ni swm yr n term cyntaf. The sum of the first n terms of a series is 3n squared plus 2n. Rhan gyntaf y cwestiwn, mi eisiau ni ddangos mae'r n-fe term yw 6n tynnu 1. Felly, yn fan hyn, beth sydd gennym ni, ar gyfer haf 2007, ydy swm yr n term cyntaf, mae'n cael ei reid gan y fformula 3n di sgwario adio 2n. Dyna dwi'n gael yn y cwestiwn. Nawr, dwi eisiau ffeindio'r n-fe term y fan hyn. Nawr, cofiwch yr n-fe term, un ffordd o weithio fo ydy cyfanswm yr n term cyntaf tynnu ffwrdd cyfanswm yr n-1 term cyntaf. Ond mae gennym fi fan hyn fformula ar gyfer swm yr n term cyntaf. Felly fan hyn, eisiau cychwyn efo sn, sef y 3n di sgwario, adio 2n, ac yna dwi eisiau tynnu ffwrdd sn-1. Mae hynny'n golygu amnewid n-1 i'r fformula yma. So tynnu ffwrdd 3 lot o n-1 di sgwario a 2 lot o n-1. Nawr, symleiddio fan hyn, os na i liosi allan ychydig, mae gen i fi 3n di sgwario a 2n, a tynnu ffwrdd, wel, os na i ehangu hwn yn gyntaf, n-1 di sgwario yn golygu sgwario'r cyntaf, n di sgwario, wedyn lliosi hein a dwblu, felly lliosi nhw gael minus n, dwblu gael minus 2n, ac yna sgwario'r ail beth, minus 1 di sgwario, yn plus 1. Yna 2 lliosi n yn 2n, 2 lliosi minus 1 yn minus 2. Na i ehangu y 3 nesaf. Felly mae'n gwneud 3n di sgwario, tynnu 6n, adio 3, ac yna dal adio 2n tynnu 2. Casglu terma tu fewn y cronfachau yn gyntaf. Mae gen i fi 3n di sgwario, minus 6n adio 2n yn minus 4n, 3 tynnu 2 yn 1. Yna, delio hefo'r negatif, 3n di sgwario a 2n, tynnu 3n di sgwario
adio 4n tynnu 1. Mae'r terma n di sgwario yn cansel allan. 2n a 4n yn 6n. 6n tynnu 1. Ac felly, dwi wedi dangos mae'r enfed term ydy 6n tynnu 1. Felly, neu sgwennu lawr QED, quote erat demonstratum, dwi wedi dangos beth oedd angen I ddangos. Nawr, yn ail ran y cwestiwn, mae'n gofyn I fi ddangos fod rhyw swm penodol o termau ty di sgwario, ble mae yn mynd o 1 I n, yn cael ei reid drwy rhyw hafaliad cubic, lle mae a, b a c yn rifau sydd angen I darganfod. Felly, dar by'r cwestiwn, mi eisiau ni drafod yr hafaliad swm r1 I fyny at n o ty di sgwario. Nawr, ty ydy 6r tynnu 1 yn fan hyn, yr enfed term neu'r rfed term. Felly, beth sydd gennym ni ydy swm yn mynd o 1 I n o'r 6r minus 1, sef y ty wedi sgwario. Nawr, mae angen delio efo chydig algebra fan hyn. Dwi am ehangu y cryfachau fan hyn. Felly, mae'r swm yn mynd o 1 I n. 6r tynnu 1 di sgwario. Sgwario'r cyntaf, 36r di sgwario. Lluosi gael minus 6r a dwblu, minus 12r. Sgwario'r minus 1 I gael plus 1. Nawr, hefo cyfresu fan hyn, mae'n bosib hollti y gyfres fel o gyda fi cyfres, mynd o 1 I n o'r 36r di sgwario. Tynnu ffwrdd wedyn cyfres eto mynd o 1 I n o'r 12r. Ac yna adio cyfres arall, sydd yn mynd o 1 I n just o'r 1 o fan hyn. Ac ar ben hynny, mae'n bosib cymryd y 36 allan hefyd. Felly mae'n bosib ail sgwennu hwn fel 36, lluosi y gyfres r di sgwario. Tynnu 12, lluosi'r gyfres jyst yn defnyddio'r r. Ac yna adio'r gyfres yn defnyddio'r 1. Wedyn, dwi eisiau defnyddio'r canlyniadau, nathon ni sôn am fan hyn gynt. Rhai ohonyn nhw sydd yn y llyfryn fformulau, rhai ohonyn nhw fe chi gofio. Felly, beth sydd gen I fan hyn ydy 36 lluosi'r gyfres efo r di sgwario, sydd yn 6 n adio 1, 2n adio 1. Tynnu ffwrdd, wedyn 12 lluosi'r gyfres efo n, sydd yn cael ei reid drwy n adio 1 I gyd dros 2. Ac yna wedyn adio'r gyfres sydd yn wneud efo 1, mae hwnna jyst yn mynd I reid n iddyn ni. Nawr, ystyried wedyn, sydd yn mynd I symleiddio hwn, dwi'n sylwi fan hyn, mae 36 rhan efo 6 yn mynd I reid 6 iddo fi. So 6n adio 1, 2n adio 1 efo hyn. Mae 12 rhan efo 2 hefyd yn reid 6 iddo fi. So tynnu 6, n adio 1, adio n. Nawr, mae'r rhai cwestiynau fydd yn gofyn I chi sgwennu y canlyniad yma fel lluoswm ffactorau llinol, felly weithiau mae angen ffactorio fan hyn. Enghraifft fan hyn, mae gen I fi ffactor cyffredin n, felly fyddwn ni'n gallu ffactorio'r n allan. Ond mae'r cwestiwn yma'n sôn am iddyn ni gael hafaliad cubic, felly mae hyn yn awgrymu fe ni'n lluosi hein allan I gyd rwan. Felly, be dwi am wneud, dwi am luosi'r n efo'r n adio 1 yn gyntaf, so mae gen I n di sgwario adio n efo hyn. Dyna luosi hwn allan hefyd, 6n lluosi n, 6n di sgwario. Minus 6n lluosi 1, minus 6n. Cofio adio'r n ar y diwedd. Lluosi'r gronfach yma allan efo ffoil neu camo. Felly mae gen I 6, 2n di cwbio. Adio n di sgwario. Adio 2n di sgwario. Ac adio n. Wedyn mae gen I minus 6n di sgwario ac faint n sgyn I ar y diwedd, minus 5n. Na decluso ti o'n y gronfach dwi'n meddwl yn gyntaf. Casglu terma, dwi'n gofyn gen I fi 3n di sgwario yma I gyd. Yna, lluosi'r 6 allan, dwi'n gofyn gen I fi 12n di cwbio, 18n di sgwario, 6n, tynnu 6n di sgwario, tynnu 5n. Ac yna casglu terma, mae gen I fi 12n di cwbio, 18 tynnu 6, felly 12n di sgwario. A mae gen I fi 6n, tynnu 5n, sydd yn jyst yn 1n. Felly, gymharu efo be oedd y cwestiwn eisiau ni ffeindio.
Mi oedd yn awgrymu fod yna polynomial a n di cubio, a b n di sgwario, a c n. Wel, mae gennym ni polynomial wrth yna. Mae a yn 12, mae b hefyd yn 12, a mae c jyst yn mynd yn 1. Felly, yna ni'n ei nodyn a hynna ar y diwedd fan hyn. Mae a yn 12, b yn 12, a mae c yn 1. Nawr, yn yr enghraifft nesaf, yna ni ystyried cwestiwn o gaeaf 2008. Mae'n gofyn i ni gyntaf fynegu y ffracsiwn yma fel ffracsiynau rhannol, partial fractions. So mae hwn yn ddarlun yn ymddangos mewn cwrs arall, nid FP1. Ond y syniad ydy, ni'n cychwyn y cwestiwn drwy ddefnyddio'r gwaith o lychu wybod amdan ffracsiynau rhannol. Gaeaf 2008, mae'n gofyn i ni gychwyn ysgrifennu'r ffracsiwn 2 dros 4x di sgwario tynnu 1 fel ffracsiynau rhannol, partial fractions. Wel, dwi'n sylwi yn sydd ar y gwylod, mae enwadu'r ffracsiwn yn wahaniaeth rhwng 2 sgwar, felly mae hwn yn 2x tynnu 1, 2x adio 1. Felly dwi wedi ffactorio'r gwylod yn fan yna. Nawr, y syniad ydy efo ffracsiynau rhannol, dyn ni am sgwennu'r ffracsiwn 2x tynnu 1, 2x adio 1 ar y gwylod, fel rhyw rif a dros enwadu'r cyntaf, 2x adio 1, adio rhyw rif b dros 2x adio 1. Nawr, os ni'n lluosi'r hafaled yma rwan hefo yr enwadur 2x tynnu 1, 2x adio 1 ar ochr chwith, dwi'n gweld fod 2 yn dod yn hafal i a lluosi'r enwadur yma, i gyd dros 2x tynnu 1, a b lluosi'r enwadur yma dros y 2x adio 1. Dyna beth am ni ganslo i ffwrdd fan hyn rwan. A felly mae 2 yn gyfystyr â a lluosi 2x adio 1, a b lluosi 2x tynnu 1. Nawr, mae rhaid i ffeindio gwerthoedd a b rwan. So, dyn unau'n cymharu cyfernodau neu coefficients gwahanol, neu dwi'n ceisio am newid i fewn gwerthoedd gwahanol i drio ffeindio a b. A'r gwerthoedd dwi'n drio am newid i fewn ydy gwerthoedd sydd ddim wedi gwneud un o'r ddau gromfach yn fan hyn yn 0. Nawr, dwi'n gweld os dwi'n dewis x yn hanner, mae'r ail gromfach yn mynd i ddiflannu, roedd mae 2 lluosi hanner yn 1, yn tynnu 1 wedyn yn 0. Felly am newid hanner i fewn, mae hyn yn deithio ni fod 2 yn mynd i fod yr un fath a lluosi 2 lot o hanner adio 1, adio b lluosi 2 lot o hanner tynnu 1. Felly mae 2 yr un fath a lluosi o 2 lot o hanner yn 1, adio 1 arall yn 2, a mae hwn dyn ni wedi drafod yn barod yn dod yn 0. Felly mae 2 yr un fath o 2a sydd yn deithio fi fod a yn mynd i fod yn 1. Yn yr un modd, os dwi'n ystyried yr gronfach gyntaf yn hyn, os dwi'n dewis x i fod yn minus hanner, yna mae'r gronfach gyntaf yn mynd i ddiflannu. Felly mae x yn minus hanner yn awgrymu fod 2 yn mynd i fod yr un fath a lluosi 2 lot o minus hanner adio 1, a b lluosi 2 lot o minus hanner tynnu 1. Ac yna mae 2 yn dod yn hafal i dim lluosi fo a, a mae 2 lluosi minus hanner yn minus 1, tynnu 1 arall yn dod yn minus 2. Felly, beth sy'n gyda fan hyn, mae 2 yr un fath a minus 2b, a dwi'n gweld wedyn mae haid i b fod yn hafal i minus 1. Ac felly, mae wedi sgwennu y ffracsiwn greiddiol rhan, 2 dros 4x di sgwario tynnu 1, fel rhif a sydd yn 1 dros 2x tynnu 1, a wedyn wel, dwi'n gwybod adio minus 1 fan hyn, so dwi'n sgwennu hyn fel tynnu 1 dros 2x adio 1. Felly hwnna di darn cyntaf y cwestiwn, ysgrifennu'r ffracsiwn 2 dros 4x di sgwario tynnu 1 fel ffracsiynau rhannol. Nawr, ail ran y cwestiwn, mae'n gofyn i fynd ymlaen wan a delio efo'r swm yma. Nawr, mae'r swm yn defnyddio rhywbeth sydd wedi ymddangos yn dar lan, yn debyg i rhywbeth sydd wedi ymddangos yn dar lan barod. Felly mae'n awgrymu fod ni'n defnyddio y gwaith ni wedi wneud yn barod. Felly yn rhan byr y cwestiwn,
Mae angen I ni ddelio hefo swm yr n term gyntaf o'r gyfres yma, sydd yn 2 dros 4 di sgwario tynnu 1. Nawr, yn defnyddio gwaith I ni wedi wneud yn y rhan A'r cwestiwn, dyn ni'n gwybod fod ni'n gallu ail sgwennu hwn fel 1 dros 2 tynnu 1, tynnu ffwrdd 1 dros 2 adio 1. Nawr rwan, dwi am hollti y gyfres yma fewn I 2 gyfres gwahanol. Felly dwi am defnyddio'r gyfres gyntaf, 1 dros 2 tynnu 1, a dwi am dynnu ffwrdd wedyn swm yma, sydd yn dod o'r ail ffracsiwn. Nawr yn fan hyn, dos yna ddim hafaliadau, dyn ni wedi ddysgu beth i'n helpu ni. Felly, dydyn ni ddim eisiau defnyddio yr hafaliadau yma yn y cwestiwn yma. Yn hytrach, mae rhaid ni ystyried be yn union ydy'r sym yma dyn ni'n drio I ffurfio fan hyn. Felly, os ni ystyried y sym yn llawn, beth sy'n gyda ni fan hyn ydy un cyfres lle dyn ni'n adio pethau at ei gilydd. Nawr, ar y cychwyn mae yn 1, felly ffracsiwn ydy 2 llosi 1 sydd yn 2, tynnu 1 sydd yn rhaid atab 1 iddyn ni. So 1 dros 1 ydy term cyntaf. Yr ail derm ydy pe mae yn 2. Felly 2 llosi 2 yn 4 yn fan hyn, tynnu 1 yn 3. So 1 dros 3 fydd y term nesaf. A wedyn, dyn ni'n gweld bod trydydd term yn fod yn 5, yr odrifa felly sydd ar y gwylod. Yna mae gen I ni seithfed. A wedyn dwi'n adio faint bynnag o'r dermau dwi angen, nes dwi wedi cyrraedd term n. Felly yr un cyn yr un olaf fydd 1 dros 2 lot o n tynnu 1, ac yna tynnu 1. A'r un olaf 1 fydd 1 dros 2n tynnu 1. Felly, y gyfres gyntaf fan hyn, dwi wedi sgwennu falle'n y llawn yn y linell yma. Ond wedyn, dwi angen tynnu ffwrdd ail gyfres. Nawr, yr ail gyfres fan hyn, y term gyntaf ydy pe mae yn 1, mae gen I 2 llosi 1, sydd yn 2, adio 1 arall sydd yn 3, so y term gyntaf ydy treian. Yr ail derm, mae yn 2, mae gen I 2 llosi 2 sydd yn 4, adio 1 arall yn 5, felly'r ail derm ydy 5. A dyn ni'n gweld wedyn na seithfed ac yn y blaen sy'n mynd I ddilyn. Nawr fan hyn, y termas ar ddiwedd y gyfres, mae'r un olaf ond 1 ydy 1 dros 2 lot o n tynnu 1 adio 1, a'r un olaf 1 ydy 1 dros 2n adio 1. Nawr dwi'n gweld yn y sym yma rwan, mae yna bethau mynd I ganslo, oherwydd dwi'n cychwyn o 1 dros 1 sydd yn 1, wedyn dwi'n adio treian, a mae'r treian yma mynd I ganslo fo minus treian sydd yn dod o'r ail gyfres. Yn yr un modd, mae'r 5 yn mynd I ganslo fo'r minus 5, mae'r seithfed yn mynd I ganslo fo'r minus seithfed. Felly mae yna nifer o bethau fan hyn yn mynd I ganslo. So mae'n hawdd gweld efallai bod yr 1 dros 1 yn mynd I aros yma, dos di hwnna ddim yn cael ei ganslo efo dim byd yn yr ail gyfres. Mae'r treian yn mynd, mae'r 5 yn mynd, mae'r seithfed yn mynd, bydd pethau'n canslo, ond y cwestiwn ydy beth sydd ar ôl ar y pen fan hyn. Wel, efallai, os nawn ni ail sgrifennu hein ychydig, so mae gen I 1 fan hyn, a treian, a 5, a seithfed ac yn y blaen. Nawr, beth sy'n gen I fan hyn, os dwi'n ehangu hwn allan y gwylod, mae gen I 2n fan hyn, wedyn minus 2 a tynnu 1 arall. Felly, beth sy'n gen I wedi 2n tynnu 3. A mae'r term olaf yn mynd I fod yn 2n tynnu 1. A dwi'n tynnu ffwrdd wedyn, dwi'n gwybod fi'n cychwyn efo treian a 5 a seithfed ac yn y blaen. Na be ydy term yma fan hyn? Wel, mae gen I 2n plus 1 reit yn y pen. Mae gen I 2n tynnu 2, so minus 2, wedyn adio 1, so 2n tynnu 1 fydd hwnna I gyd, sydd yn mynd I ganslo efo hwn, os licio ni. Felly, beth sydd gennym ni yn yr ail gyfres fan hyn, y 2 derm olaf ydy 1 dros 2n tynnu 1 ac 1 dros 2n adio 1. Felly, dyn ni'n gweld bod y treian yn canslo, bod y 5 yn canslo, bod y seithfed yn canslo, a hefyd mae'r term olaf fan hyn yn mynd I ganslo efo'r term olaf ond 1. Ac yna be fe gennym ni ar ôl fydd yr 1 o'r gyfres gyntaf a tynnu ffwrdd y term olaf o'r ail gyfres, sef 1 dros 2n adio 1. Ac felly dwi wedi ailsgrifennu'r swm yma yn ei ffurf symlaf yn hermau n, a dwi wedi gweld dwi mond angen defnyddio 2 derm. Wel,
1 tynnu 1 dros 2n adio 1. I orffan o'n i ystyried cwestiwn o haf 2008. Cwestiwn 1 y flwyddyn honno. Nawr, cwestiwn 1 y flwyddyn honno oedd y cwestiwn yma. Os da ni'n cael y hafaled yma, mae Sn yn hafal i swm di sgwario lluos i adio 1, mae eisiau ni ffeindio mynegiad ar gyfer Sn yn herma 1 yn rhoi'r atab fel lluoswm a ffactorau llinol. Felly, os o'n ni gychwyn hefo beth ni'n gael yn y cwestiwn, swm yr n term gyntaf ydy'r swm o yn mynd o 1 i n o di sgwario lluos i adio 1. Nawr, dwi am gychwyn fan hyn drwy ehangu allan y gronfach, fel o fi'n cael swm o di ciwbio adio di sgwario. Na i hollti hein wedyn, o fod y un swm yn mynd yn 2 swm fel yma. Ac yna dwi'n cofio mae gen i fi hafaliadau yn y llyfryn fformulâu ar gyfer di ciwbio ac ar gyfer di sgwario. Felly dwi'n defnyddio hynna rwan. Oops. A dwi'n ailsgrifennu y swm di ciwbio fel chwatar, n di sgwario, n adio 1 di sgwario, a'r cyfres fan hyn efo'r di sgwario fel chweched, n adio 1, 2n adio 1. Na wedyn, dwi'n trio ffactorio. Dwi'n gweld fan hyn fod n ac n adio 1 yn gyffredin yn y ddau beth yma, felly na i ffactorio allan n ac n adio 1. Felly yn y term gyntaf, mae rhaid fi luosi n adio 1 efo chwatar o n adio 1 eto. Ac yn yr ail derm yn hyn, mae rhaid fi luosi efo chweched o 2n adio 1. Na hefyd, i wneud pethau'n fwy syml, dwi am drio cymryd y ffracsiwn yma allan o'r hafaliad. Felly, ffordd i wneud hyn yn fan hyn ydy ffactorio 12 allan. Felly, cymryd y 12 allan hefyd, mae 1 12 n adio 1 yn mynd i gael ei luosi hefo, wel, fan hyn, rhaid lluosi hefo 3n adio 1, oherwydd os dwi'n lluosi hwn yn ôl allan wan, mae 3 lluosi 1 dros 12, yn mynd i fod fatha 3 dros 12, sy'n mynd i roed y chwatar yn ôl. Ac yn fan yma, mae rhaid fi adio 2 o'r rhain, oherwydd mae 2 lluosi 12 yn 2 dros 12 sy'n y symleiddio roed yr 1 dros 6. Yna mae yn fater o ehangu y symleiddio fan hyn, ond i ddelu fod tu fewn y cronfachau sgwar fan yma, mae gen i fi 3n di sgwario a 3n, mae gen i fi hefyd 4n a mae gen i fi 2. Casglu terma tu fewn, dwi'n gweld fod gen i fi yn y cronfachau sgwar, 3n di sgwario a 7n a 2. Yna ffactorio, neu ceisio ffactorio, mynegiad cwadratig yn y cronfachau sgwar. Wel, 3n di sgwario na i gael drwy ddefnyddio 3n ac n. Yna dwi eisiau meddwl am 2 rif sy'n lluosi neu 2, so dwi'n unau angen 1 a 2, neu 2 ac 1. Wel, dwi'n ystyried yn fan hyn bod fi angen 7, sy'n awgrymu fod y rhif mwyaf, y 2, yn mynd i fan hyn, a rhif lleiaf yr 1 yn mynd yn y tu fewn. Sgwirio hwn, mae gen i 3n di sgwario, 6n, 1n a 2. Nawr 6n ar 1n ar y 7n, felly mae hwn felly wedi cael ei ffactorio'n gywir. Na i orffan drwy ysgrifennu'r ffactorau llinol mewn trefn y fan yma ar hanner cwbl hefo'r 12 yna oedd yn y ffracsiwn.